Elik murdude korrutamine on tehetest murdudega loomulikult kõige lihtsam. Siin me peame korrutama lugejad ja nimetajad ning võimaluse korral siis tulevad tulemused taandada. Aga ei saa öelda, et eksimise kohti nende arvutuste puhul ei oleks, nii et palun hästi hoolega siis jälgida neid näiteid siin. Korrutame 2 kolmandikku ja 3 seitsmendikku. Nüüd tasub tähele panna, et tehe, mida kiputakse hästi tihti tegema, on tegelikult võimatu tehe, nimelt kolmesid ei saa praegu hetkel taandada. Asi on selles, et esimeses murrus on kolm murru nimetajas ja teises murrus on lugejas ja murdude taandamine, ma tuletan meelde, on tehe ühe murruga ikka, nimelt murru lugeja ja nimetaja jagamine, näete. Kasutasime kõigepealt siis korrutamise reeglit, nüüd on kolm murru lugejas, murru nimetajas, tegemist on ühe murruga ja loomulikult nüüd saab taandada, vastus on 2 seitsmendikku. Sellise ime taandamise kohta, nagu siin algul näitasime, võib öelda niiviisi, et peast võib niimoodi loomulikult teha, aga kirjalikult mitte mingil juhul. Teine tehe 2,8 korrutame 3 ühe kahendikuga. 2,8 on 10 murd, 3 üks kahendik on ka võimalik 10 murruks teha 3,5. 28 kümnendiku kirjutame ja 3 üks kahendik asendame 7 kahendikuga. Ja kasutame jällegi korrutamise reeglit 28 korda 7 murru lugejas ja 10 korda 2 nimetajas. Ja loomulikult ei ole nüüd mõistlik hakata kohe lugejate nimetajat korrutama, vaid teeme ikka ära võimalikud taandamised, nii et need korrutamise tehtud on võimalikult lihtsad. 28 ja 10 saab taandada. 14 ja 5. Aga sellega pole veel taandamine lõppenud, sest tegelikult saab veel taandada. Näete, kui ma nüüd kirjutan 14 korda 7 murru lugejasse ja 5 korda 2 murru nimetajasse, ja siis te märkate, et 14 ja 2 on võimalik ka taandada. Et me oleks võinud kohe taandada, aga üldiselt selliseid topelt taandamise ei soovita teha, sest kui te paperile kirjutate, siis te pärast ei saa enam ise ka aru, et mis arvud teil on siis tekinud taandamise tulemusena ja mis on üldse siis kaduma läinud juba, nii et siis tekib palju segadust. Et parem on üks kord ümber kirjutada. 49 viiendikku, 9 korda 5, 45, üle jääb 4 ja 9 tervet ja 4 viiendikku. Neli üks kahendik korrutame 3 viiendikuga. Ka selle ülesande puhul on võimalik vabaneda harilikest murdudest ja teha korrutamised ainult 10 murdudega. Aga see ilmselt on selline tegutsemine mõtetu, sellepärast, et sel juhul tegelikult ajas me kindlasti midagi ei võida. 9 kahendikku korrutame 3 viiendikuga. 9 korda 3 on 27 ja 2 korda 5 on 10. Me korrutasime, kuna oli näha, et taandada midagi võimalik ei ole. Ja 27 kümnendikku, me võime kirjutada vastuseks 2 tervet 7 kümnendikku või võime kirjutada ka vastuseks 2,7. Nii et vastus sõltub nüüd sellest, kuidas me siis ise soovime seda esitada. Mõlemad loomulikult, mõlemad vastused on samaväärsed, nii et siin mingit sisulist erinevust ei ole. Kuuel ühe kolmandiku korrutame kahe terve ja kahe kolmandikuga.
loodan , et kellelgi ei teki sellist sadistlikku mõtet , võiks täisosad korrutada ja siis murdosad ja saame kena vastuse , ainult et see vastus on kahjuks vale . et ärge selliseid eksperimente hakake tegema , aga proovida võite ju loomulikult ja siis võrrelda vastuseid . nii et me tegime kohe ära teisenduse , 6 1/3 on siis 19/3, 2 2/3 8/3 ja need on juba siis kirjutatud ühise murdejoone peale . taandada midagi võimalik ei ole . 9 × 18 või vabandust , 19 × 8 siis 152 ja 3 × 3 on 9 . tulemuseks saame 16 tervet , 9 × 16 on 144 ja 152-st puudu jääb veel siis 8, nii et 16 tervet ja 8/9. korrutame arvud 2 1/3 ja 3/7. loomulikult 2 1/3 tuleb ära teisendada siis liigmurruks 7/3 korda 3/7. peast on näha , et kolmed tegelikult hiljem taanduvad ja seitsmed ka hiljem taanduvad . me võime kirjutada kohe vastuseks 1 . aga kui me tahame saatust ratsida , siis me korrutame 7 ja 3 omavahel ja nimetajas 3 ja 7 saame murru 21/20 ja lõpuks veendub ikka selles , et tulemuseks on 1. murdude jagamisel me teeme niiviisi , et esimese murru jätame nii nagu on ja selle murru korrutame teise murru pöördarvuga , mis tähendab siis sisuliselt seda , et me teise murru puhul vahetame murru lugeja ja murru nimetaja asukoha . jagamistehte puhul peab olema seepärast hästi ettevaatlik , et ei unusta seda pöördarvu leidmist . 4/5 jagame 2/3, tähendab seda , et me 4/5 korrutame 2/3 pöördarvuga , mis tähendab , et me korrutame 3/2. ja nüüd teeme nii nagu korrutamise puhul , taandame , kui see võimalik on loomulikult . 4 ja 2 saab taandada . tulemuseks on 6/5 . liigmurd . teisendame siis segaarvuks . 1 terve 1/5 või 1,2. Kuus 2/3 jagame arvuga 3 1/3. siin teeme siis nüüd niiviisi , et mõlemad segaarvud teisendame liigmurdudeks . kakskümmend kolmandikku jagame 10/3. ja see tähendab jällegi siis seda , et me peame 20/3 korrutama 3/10. kolmed taanduvad ja 20 ning 10 saab ka taandada . alles jääb 2/1 ehk lihtsalt 2 tervet . vastuse 2 oleks võinud kohe kirjutada ja vahepeal see 2/1 oleks võinud ka kirjutamata jätta .
jagame arvu 6 2 kolmandikku kolmega. 20 kolmandikku. Jagame kolme ühendikuga. Kolm tervet on kolm ühendikku. Ja 20 kolmandikku korrutame ühe kolmandikuga, ehk siis murru kolm ühendikku pöördväärtusega. Ja tulemuseks saame 20 üheksandikku. Ehk siis kaks tervet ja kaks üheksandikku. Jagame arvu 3 6 terve ja 2 kolmandikuga. Kuna 3 on 3 ühendikku, siis nii ka kirjutame. Ja 6 tervet ja 2 kolmandikku on 20 kolmandikku, nii et siis ka selle kirjutame. Ja jällegi esimese murru korrutame teise murru pöördväärtusega. Tänu sellele 3 läheb murru lugejasse ja 20 murru nimetajasse ning tulemuseks saame siis 9 kahekümnendikku. Nüüd on hea võrrelda kolmanda ülesande tulemusega. 9 kahekümnendikku näete ja kolmandas ülesandes saime vastuseks 20 üheksandikku. Me jagasime seal 6 2 kolmandikku kolmega. Ja neljandas ülesandes jagasime 3 6 2 kolmandikuga, näete, jagatav ja jagaja läksid nendes ülesandes vahetusse. Kaheksa jagame 4 terve 4 seitsmendikuga. 4,8 kirjutamiseks on meil palju võimalusi, aga kirjutame kõige lihtsama praegu nendest 48 kümnendikku ja 32 seitsmendikku. Taandamist me ei teinud, aga selle taandamise võime juba teha siis peas 24 viiendikku. Seitsme kirjutame murru lugejasse ja 32 murru nimetajasse. Ja kui te nüüd hästi hoolega panete tähele, siis te näete, et tegelikult saab jälle taanduda. 24 ja 32 mõlemad arvud jaguvad loomulikult 8. Kolm korda 7, 21 ja 5 korda 4, 20. Liig murd ja tulemuseks saame ühe terve ja ühe kahekümnendikku. Üks kahekümnendik teisendub väga lihtsal viisil ka kümne murruks. Et võime kirjutada siis vastuse kümne murru kujul 1,05. Ja viimane tehe. 3,8 jagame 2 1 kolmandikuga 3,8 38 kümnendikku. Võite juba peast tegelikult taandada. 2 1 kolmandik on 7 kolmandik. Jätame nüüd veidi ruumi, kuna meil on seal eelmise ülesande lahendus ees, siis me üleloomulikult ei kirjuta.
ja jätkame oma lahendust. Nii et need kolm punkti siin vahepeal ei tähenda mitte midagi muud, siis kui seda, et me lihtsalt jätkame lahendust teise koha peal. Ja nüüd teeme ära taandamise. 38, 10 saab taandada. 3 ja 7 ei õnnestu enam midagi lihtsamaks teha. Rohkem taandada pole võimalik. 3 korda 7, 30, 5 korda 7 on 35 ja 19 korda 3 on 57. 57, 35. Tegemist on liigmurruga. Üks terve tuleb meil ja kui me 57-st lahutame 35, saame 22. Murdude asendamine ja murdude juurimine. Tuletame nüüd meelde varem õpitud asjad, kuidas siis mingit murdu asendame ja kuidas juurime. Asendamise reegel ütleb meile seda, et kui me jagatist asendame, tuleb siis murru lugeja ja murru nimete võtta vastavasse astmesse ja tulemused jagada. Nii et 2/3 ruut on loomulikult siis 4/9. Näete, 2/3 ruut tähendab ju mida? Tähendab seda, et me 2/3 korrutame 2/3 ja saamegi tulemuseks 4/9. Tulemused on loomulikult samad. Kahe kolmandiku kuup. Kahe kuup on 8. Ja kolme kuup. Nii et kahe kuup tuleb jagada kolme kuubiga. Ja nagu juba sai öeldud, kahe kuup on 2 korda 2 korda 2 on 8, kolme kuup 3 korda 3 korda 3, 27. Ja me võime ka selle pikalt kirjutada 2/3 kuup. Ja kirjutame siis korrutamise tehte 2/3 korda 2/3 korda 2/3. Loomulikult selline korrutamine ei ole enam otstarbekas, kui astmenäitaja on piisavalt suur. Ma arvan, et 2/3 astmes 100 mitte keegi enam niiviisi kirjutama korrutusena ei hakka. Ja võtame 2/3 astmes 10. Arv 2 astmes 10 ja arv 3 astmes 10 on päris suured arvud juba. Ja me võime siin kasutada ka taskuarvutit. 2 astmes 10 annab meile tulemuseks 1024. Ja 3 astmes 10 me leiame samuti arvuti abil. Ei ole eriti mõistlik hakata seda enam käsitsi arvutama. Aga te võite oma taskuarvutiga loomulikult üle kontrollida, et kas te saate, et 3 astmes 10 on 59 049. Ja kirjaliku korrutamist me enam ei tee. Miinus 2/3 kuubis. Kuna astmenäitaja on 3, siis tähendab seda, et me peame miinus 2/3 korrutama miinus 2/3 ja selle tulemuse veel miinus 2/3. Tänu sellele jääb meil miinusmärk alles ja tulemuseks on miinus 8/27. Nii et 2/3 kuup ja miinus 2/3 kuup on väliselt väga sarnased, aga te ju näete, et ühes vastuses on miinusmärk ja teises ei ole. Miinus 2/3 astmes 4 tähendab meil nüüd seda, et me peame murdu miinus 2/3 korrutama ise endaga järjest siis 4 korda. 2 astmes 4 on 16, 3 astmes 4 on 81
ja kuna meil tuleb neli murdu ja igas murus on miinusmärk, siis kokku on plussmärk. Nii et kui astmenäitaja on paarisarv, siis miinust ei jää, kui astmenäitaja on paaritarv, jääb miinus. Ruutjuure leidmine murrust. Võtame ruutjuure ja ruutjuure leidmise reegel ütleb meile seda, et murrust ruutjuure võtmisel võtame murru lugejast ja murru nimetajast ruutjuure eraldi. Ruutjuur neljast on 2 ja ruutjuur 9 on 3. Tulemuseks on 2/3. Kontrollida võime seda niiviisi, et võtame 2/3 ruutu ja tulemuseks saame kahtlemata 4/9. 0,01 ruutjuur. No kui teate juba peast, loomulikult siis pole see ülesanne enam huvitav, aga kui ei tea, siis palun vaadake olega. Kirjutame 10 murru harilikuks murruks. Ruutjuur 1 on 1 ja ruutjuur 100 10 ja tulemuseks 0,1. 0,1 ruut on 0,01. Et juurimise tulemust saame asendamisega kontrollida. Võtame ruutjuure murrust 1 terve ja 11/25. Siin meil muud pääseteed ei ole, kui peame segaarvu teisendama liigmurruks 36/25, aga oma suureks rõõmuks me näeme nüüd kohe seda, et nii 36 kui ka 25 õnnestub veel võtta täpne ruutjuur ja tulemuseks saame 6/5 ehk siis 1/1/5 või siis 1,2. Ruutjuur 161/169, ruutjuur 121 on 11, ruutjuur 169 on 13 ja ongi tulemus meil käes. Selline soovitus kõigile, et väiksemate arvude puhul võiks ruutjuuri siis peast teada, aga loomulikult kui on võimalik leida, mitte alati pole see võimalik. Ja kohe näeme. Ruutjuur 5/9, ruutjuur 5 ja katud ruutjuur 9. Ja me ei tea ühtegi sellist arvu peast, mille ruut oleks 5. Küll aga teame sellist arvu, mille ruut on 9. Ja tulemuseks saamegi ruutjuur 5 ja katud 3. Ja ruutjuur 5 meil mitte kuidagi ratsionaalarvuna ei õnnestu kirjutada. Miks see nii on, sellest räägitakse hiljem juba siis 10. Klassis. Täpselt vastupidine tehe näete siin võrreldes eelmisega ruutjuur 9 jagatud ruutjuur 5. Arvutused jäävad kõik samaks ruutjuur 9 3 ja ruutjuur 5 on jällegi meie jaoks üsna halb arv. Me ei saa seda avaldust vastust ja seda avaldist lihtsamaks teha. Hiljem kunagi 10. Klassis räägitakse, mida siis selliste murdudega ette võtta.